Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Zoo siab uas hnub no kuv rov tau los ntsib nej rau saum huab saum cua no thiab. Lub sij hawm no ces kuv yuav los qhia ib tug tshuaj rau peb tau kawm ua kev paub kev siv ua ke nawb. Yog hais tias leej twg twb paub siv lawm no los ho thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Ho yog tus uas tsis tau paub es nws muaj mob es nws xav siv coj mus pab rau nws tej kab mob kev nkeeg no los ho los nrog kuv koom ua ke nawb. Yog leej twg los koom nrog kuv ces thov caw nej saib kuv zaj video thaum pib mus txog thaum xaus, nej thiaj li paub hais tias nws zoo rau yam mob dab tsi thiab nws siv mus li cas nawb. Ntawm no ces yog tus zaub ntswg npua nawb, tsis paub hais tias xyov lwm teb chaws lawv ho hu li cas thiab, tiam sis ntawm peb ces peb hu zaub ntswg npua no. Tus zaub ntswg npua no ces nws muaj txiaj ntsig rau peb cov poj niam uas nws mob es nws lub tsev tub poob qis lawm na. Es thaum uas peb muaj tus mob zoo li ntawd lawm ces tsis hais peb nqa tej yam hnyav lossis ev tej yam hnyav lossis siv zog dhia tej ntawd ces yuav ua rau peb tsis tau zoo nyob li nawb. Ces tus no kuv siv lawm nws zoo heev li, es kuv thiaj li xav hais tias muab coj los qhia rau peb cov poj niam tau kawm tau paub ua ke. Ib yam li thaum uas koj mus ua ib yam hauj lwm hnyav hnyav ntawd, ces zoo li yus lub tsev tub ntawd nws poob qis qis heev lawm, ces hais lo lus uas tsis txaj muag nawb, ces thooj ib yam li es nws los npog ntawm ncauj qho lawm ces ua rau yus tsis tau zoo nyob li nawb. Muaj tej zaum yog nws mob heev mas thooj ib yam li es nws, thaum es yus yuav xya me nyuam es me nyuam yuav tawm ntawd na, nws thooj ib yam li ntawd na. Nws thooj ib yam li ntawd thiab nws muaj ntsis txob pes txev thiab muaj ntsis mob ua rau yus mas tsis tau zoo nyob kiag li na. Ces thaum kws peb zoo li no lawm no ces peb mus de coj los peb muab rhaub nawb. Peb muab rhaub tau ces peb daus me me aiv coj los ntxuav nawb. Ntxuav ntawm uas peb lub me plab thiab ntawm uas peb qhov chaw mog ntawd na. Thaum peb ntxuav tag lawm ces peb laub ib ntim tej coj los haus thiab. Yog tus roj ntsha tsis haum xwb, yog hais tias nws haum ces nws yeej pab tau zoo heev li nawb. Kuv siv los lawm nws zoo heev li. Ces lub sij hawm no kuv los qhia tsob zaub ntswg npua no rau peb tau kawm paub siv ua ke li no xwb nawb.